saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ, ũla nĩw'o Wakatano wa mũthya wa mwai ũũ wa thanthatũ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Eka twamba ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio kũtĩsya kũsikata silikalĩ kotinĩ wa ICC kwa kũtũmĩa vinya kũvalaany'a amũika mĩatĩanĩonĩ. Ũla waĩ ngavana wa Mombasa, Hassan Joho, kũumanĩa maovisa ma volisi kwa kũtũmĩa vinya ĩũlũ wa amũika. Nzama ya kĩw'ũ mbungenĩ nene kũweta kana waki wa silanga wa Thwake nũthelete kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100. Na mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mongoa wa Ita Mwingĩ ya Katĩ kũkũlw'a ũtetheew'e kũĩva thiĩ wa mbee wa milioni 3 sivitalĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mawoni maku tũnengelelye kwa 23915, ĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio Oka nĩyatĩsya kũthi kotinĩ wa nthĩ syonthe, ICC, kwa kĩla meũweta ta kũnyamaaw'a na kũawa kwa ene nthĩ ala meĩtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Aineenea kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũtambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta kwona ala manakwatie maũũmĩsye, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana kĩla kĩtwaĩĩw'e nĩ maovisaa ma volisi nĩkyaĩlĩte kwosewa matambya nĩ koti ũũ wa ICC na kwenda Mũsumbĩ William Ruto aneene ĩũlũ wa syĩko isu. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ndongoi kuma ngwatanĩonĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya iineena ĩtina wa kũtambũka kũmasisya awau ala manakwatie maũũmĩsya kavindanĩ ka mĩatĩanĩo sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Witness what you have witnessed today, young men. Nĩsyatĩsya kũsikata syĩko sya kũũmĩw'a kwa ene nthĩ kwĩ koti wa nthĩ syonthe wa ICC, iimwenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩyumĩlya na kũneenea ũaani ũyũ. In my view as senior counsel, we are going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people by a regime which is heartless, which calls its own citizens traitors, I mean, the committing treasonous, what was it, treasonous acts. And we are yet to be told who are the financiers of this very organic youth movement, organic in their thousands, and they just want to claim their country back. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩyatũla mũtĩ komanda wa volisi wa Ilovi, Inspector General wa volisi, o vamwe na mũneeni wa silikalĩ kwondũ wa kũkilya kwoo ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩno ya ũaani na kũũmĩw'a kwa ene nthĩ. I don't think there's any Kenyan who is feeling happy today. I don't even think William Ruto himself is feeling happy, because I'll be shocked if he was. Because as a parent, how does he wake up every morning and imagine what happened? And yet, not a word since the happenings on Tuesday from the so-called government spokesperson, not a word from Inspector General of Kenya Police or the commandant here, the infamous Bungei. And by the way, I want to ask William, is this a democracy or a military dictatorship? Kenyans are asking all these questions. O vamwe na kwĩtha mĩatĩanĩo ĩno yĩetete wanangĩko mwingĩ wa malĩ na kwasya kwa mathayũ, koti mũnene kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumya mwamũlo wa maovisaa ma volisi kũeka kũtũmĩa vinya mwingĩ kũla kwĩ ene nthĩ, vate kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, maloli ma kĩw'ũ, isasi, kũtekwa nyara, o vamwe na kũkwatwa kwa ene nthĩ, katĩ wa syĩko ingĩ sya kũũmĩsya. Abductions seem to be continuing. This is not the country our forefathers fought for. And I want to look at William Ruto in the face, I hope he's looking at me, and tell him to rise above himself and realize he has instruments of power and order the stoppage of killing of young Kenyans. It is obvious he must have given the direction, the directive, shoot to kill. Jana mimi naishi karibu na Rongai, and I could hear milipuko ya risasi up to 8 o'clock. I was looking at the clock, 8 o'clock at night. Stop all these stories. Just a minute. Please, I'm begging. What are we supposed to do? Nimewatafuta kila mahali. Hawa waliniambia ningojee mpaka kesho. Si mgonjwa nimeleta. I want just to require. Where is my grandson? Githurai. Thank you. Kutoka Githurai huyo mama. See how spontaneous. Anatafuta mjukuu wake kutoka Githurai. How many others are crying like that? Ruto, utoe watoto. Mnaua watoto kwa sababu gani? I want to wait. Pale naenda. I don't even know how I can continue because she expresses the emotion in the hearts and the minds of Kenyans. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Na ĩndĩ nĩ syĩko sya kũmakya tĩkwatye kana matambya ala maĩlĩte nĩ meũvikĩĩa kwoswa nĩ kana ala manaaisye mathayũ mavikĩĩe ũkwata aki o ũndũ ũmwe na ala manakwatie maũmĩsye. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM Hassan Joho nĩwaumanĩa vanene syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya kavindanĩ ka maandamano. Aiweta kana maandamano aa mavanĩte kũtetea kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, aimenda silikalĩ kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ kũkonia maũndũ ala nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlwa nĩmo. Joho ĩngĩ nĩwakathĩĩa vanene amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũandamana maileana na mũtalatala wa ilovia, ũla ũkũweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya yaĩlu na yĩla yĩvanĩĩte kũalyũla nthĩ ya Kenya. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Ali Hassan Joho, na ũla nĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya Gen Z kũtwaĩsya maandamano kũleana na kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024 na 2025. Aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kũalyũla nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma kĩũtongoi. Kenya imefungua ukurasa mpya wa mambo ya demokrasia. Na niwaambie Wakenya wenzangu, imechukua watu wanaoitwa Gen Z kutambua kama Kenya inaweza kuwa Kenya ambayo haina ukabila, haina dini, haina rangi, haina tofauti yoyote. The people that took to the streets, watu ambayo wameenda mabarabarani, hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa, hawakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama Wakenya, na sisi hatuna budi bali lazima tuwapatie hongera ya nguvu katika dhati ya moyo wetu. Nũkũweta kana ve na vata wa wasya wa ene nthĩ kwĩthukĩĩw'a na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala ene nthĩ makũleana namo nĩmathĩnĩkĩwa nĩ atongoi nĩ kana mũuo ũvikĩe kũkwatĩkana. Sauti ya Mkenya lazima isikizwe, sivyo? Watu wametoka wakasema mswada ukataliwe. Tafadhalini, vile vyombo husika, everybody that is concerned, tafadhalini jifunzeni kusikiza sauti za wananchi, kwa sababu mwisho wa kwisha nyinyi munaongoza, ama sisi wote, uongozi wetu ni kwa mwananchi. So we are urging wale ambao watahusika, please listen to the voices of the people. Tumekubaliana mpaka hapo? Asanteni sana. Asante sana. Mũtongoi ũũ nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya kũvalany'a maandamano aa, awete kana mavanĩĩte kũmatetea Akenya onthe, aikũlya maikavikĩĩe kũmaũmĩsya amũika kavindanĩ kala makwĩtetea kũũmĩw'a nĩ silikalĩ. Na vile vile tunataka kutoa caution kwa ndugu zetu ambaye wako katika vitengo vya usalama, hususan mambo ya polisi kutumia mabavu ya kupita kiasi ama excessive force ama kutumia risasi ama nguvu nyingi kuumiza hawa vijana. Tunatoa a word of caution. Polisi, vijana hawa wakiingia barabarani, nimewasikia wao wenyewe wakisema, "Hata nyinyi tunawatetea." So we are reminding you, tafadhali, manufaa yale ambayo wanayataka yakija, itakuja kwa Wakenya wote, polisi included. So tafadhali polisi, muache kutumia nguvu za mabavu. Ũũ woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ vala maumanĩa vanene ũneeni wa mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũmũkonea director wa NIS Noordin Haji na ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ kavindanĩ ka maandamano maweta kana ũneeni wake nĩ kwonany'a kana nũkũvũthya mbaĩ imwe. Sisi tunataka kusema kwamba lawama iliyoelekezwa Noordin Haji si ya ukweli, na kwamba hiyo ilikuwa ni urongo mtupu na kuweza kujaribu kupata sababu either ya unyonge wake yeye mwenyewe ama kuweza kumtaja Noordin kwa sababu anatoka katika kabila ama jamii ya watu wachache. Tunaona amemtaja Noordin kwa sababu yeye Noordin anatoka katika jamii ambao ni wachache ndani ya taifa letu la Kenya kwa sababu zake, na sababu zake ni kwamba katika hiyo nafasi pengine amelenga ya kwamba anaweza kuweka mtu wake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma kĩw'ũ nĩyaweta waki wa mũlati wa silanga mũnene wa Thwake oyu nĩ mũviku kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100, vala kĩmanza kya bilioni 4.4 ivathĩtwe mbanjetinĩ ya mwaka ũũ nĩ kana kũminĩa ũthũkũmi wa phase ya mbee ya kũtw'ĩkany'a kĩw'ũ silanganĩ ũsu. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Kagongo Bowen na mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ Engineer Paul Nzengũ nĩmaweta ĩngĩ mbanjetinĩ yũkĩte vakendeka bilioni 3 sya kũũngamĩa ũthũkũmi wa phase ya kelĩ ya waki wa silanga ũũ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kagogo Bowen, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa nzama ya kĩw'ũ, ũnyithya wa mĩũnda, ũthwii wa ũkanganĩ ũndũ ũmwe na masilanganĩ manene mbungenĩ ya katĩ, nũweta kwĩanana na maũvoo ala maĩkĩĩthĩtye ĩtina wa kwĩthĩwa matambũkĩte ta nzama ĩĩ ya mbunge kũkunĩkĩla ũthũkũmi silanganĩ ũũ wa Thwake. Ũthũkũmi oyu ũvikĩte kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 wangĩ kũthela, na silikalĩ nĩvathĩte silingi bilioni 4.4 sya kũminĩĩa ũthũkũmi ũũ nthĩnĩ wa mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ. Thwake is almost 90% complete in terms of the main dam, and it has faced some financial challenges, but now we try to allocate some more money. Like this financial year 2024-25, we have allocated almost 4.4 billion towards completion of phase one of Thwake, which is the main dam. Ateo ũthũkũmi ũũ wathela, wĩa ũla ũkwatĩĩa wa kũthesya kĩw'ũ kĩĩ no kana kũtũmĩka mĩsyĩnĩ, kũseũvya mĩvangĩlyo ya ũnyithya wa mĩũnda, vamwe na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ, wĩthĩwa w'onthe ũyenda ininĩva budget ya silingi bilioni 3. After building the dam, the water has not reached the people. So we still some additional, say around 2.5 to 3 billion for the water treatment plant and more additional also for the pipeline. That's going to phase two. And then thereafter now going to phase three, which is irrigation and hydro. But the most important thing is to complete the dam and then the water treatment plant to distribute water. Paul Nzengũ nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ na nĩ memba nzamanĩ ya maũndũ ma kĩw'ũ, na nĩwaweta ũtee na ũthũkũmi silanganĩ wa Thwake nũsukumĩte silikalĩ e ngũnũ vyũ yĩkĩĩthye nĩyaendeea na ũthũkũmi silanganĩ ũngĩ mweũ wa Grandfalls kũya Kitui na kaũndĩnĩ mũtũi ya Tharaka, no kana kũĩkĩĩthya onasyo ilovia sya ũthũkũmi silanganĩ ũũ siinakwama. Ũkamba mũno nĩtũtonya ũneenea Grandfalls Dam, ĩla ambapo ĩ katika program ĩla ya president ĩkwĩtwa PPP. Na yu katika stage ĩla ĩvikĩte, nĩnamanyie kana nĩmanakwatanĩie na contractor kana partner, wĩthĩe o mĩtũkĩ nĩtonya kũ roll out project ĩsu, wĩthĩe nayo nĩyambĩĩa, nĩ kwondũ wa kũtethya Akamba, Athaaka na Akenya ala angĩ. Aa elĩ nĩmaĩthya vanene kwa budget ya maũndũ ma kĩw'ũ kwĩthĩwa yĩendee na kũtheea kũisianĩw'a na ũndũ kũnailye silikalĩnĩ mbĩtu. O na kũtw'ĩka nthĩ nima nĩnoonie ũndũ kĩw'ũ kĩtonya kũete mũisyo kwa ene nthĩ ĩla kwaua mbua nene. Apart from, say, the bigger infrastructures or ministries like roads and even agriculture and health, water still requires a close to almost 1.5 trillion to pay pending bills and to complete stalled projects. Nĩtũkwona budget ya kĩw'ũ ĩendete ĩtheete vandũ va kwambata, tondũ navu ĩtinanĩ, myaka ĩlĩ mĩthelu, tũneethĩa na budget yũkĩte ũvika mbilioni 80, na yu twĩneenea mbilioni 60. Kwoou voneka ve na thĩna wa kũfund kĩw'ũ, na mũno mũno ĩta yu kũneethĩwe na floods. Kũndũ kwingĩ nĩkũkwenda dikes, nĩkũkwenda syĩndũ sya flood control, nĩkwenda kwakwa dams, nĩ kana mbua ĩngĩ yaua wĩthĩe kĩw'ũ kĩyĩthĩa na damage ĩla kĩneethĩwe nayo. Lakini vate mbesa kũkethĩa na challenge. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mongoa wa Ita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwekaĩla atongoi vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũĩva thiĩ wa sivitalĩ wa mbee wa milioni 3 ila inatiiwe nĩ mwendwa woo ũla ũnaiitĩawa sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi mbee wa kũtiwa nĩ thayũ. Na yu mwĩĩ wake ũkwamĩte nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kenyatta kumanwa na thiĩ ũũ. Kĩkw'ũ kyake kĩnaumanie na kũvya nĩ mwaki e na kana kake ka kaũkenge, na kala o nako kanatiiwe nĩ thayũ katavikĩtw'e sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta kumanwa na kũveva nzeve ĩna syũki, vala maweta esilĩlw'a ala mekisye mwaki nyũmbanĩ ĩsu atũtia makomete nĩmasiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi ũkunĩkĩli ũendeeete. Onesimus Kyalo na livoti. Peter Musyoki nĩ mũtumĩa wĩna mesilya kauta ĩtina wa kũtiwa nĩ mũka wake na kana kake ka ũkũũ wa kyumwa kĩmwe, ala manakĩtĩkĩwe nĩ mbanga ya kũvya nĩ mwaki nyũmba kwoo makomete masaanĩ ma mũthenya ĩla vatanaĩ na andũ mũsyĩ. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ meweta kana aa elĩ manakomete masaanĩ ma mũthenya mathũmũĩte vala mawetete we nyũmba ĩsu ĩneekiswe mwaki na mavingĩwa na nza vala manavĩĩe mũno. Matukũ 9 mwei wa kana, naĩ mũũndanĩ vaa vakuvĩ na vaa kwa ango wakwa, na nĩvu neewie mbu, na nasemba nĩsisye kyaũ kyeekĩka, ngũka neethĩie syana syake syavika na syaumaalũkya inyia-ake akomete vaa nza, na nasisya neethĩie kũvya wavya, na twaua mbu tweeta andũ. Kavĩte mũno na kana ikavĩte mũno. Ĩla mookie andũ aingĩ weethĩie mengĩva, nũndũ wooka watavĩtye andũ vaa nzĩanĩ kana ve mbanga yeethĩwa vaa mũsyĩ. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ ũũ wa mũtũtia meweta kana ala manatwaĩsye kĩko kĩu maneteelile andũ maumaalũka manatwaĩsye kĩko kĩu vala aa elĩ manovoiswe mavĩte mũno na kũsembwa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, vala manathamĩĩswe sivitalĩnĩ wa Kenyatta kũya Ilovi kumana na maũmĩsyo maingĩ ala manakwatĩte mayĩsa kwovosw'a. Vala kana ka ũkũũ wa kyumwa kĩmwe kala kanakomete nyũmbanĩ ĩsu na nyinya wako mavikw'a Kenyatta kanatiiwe nĩ thayũ kumana na ĩto yingĩ kana syũki ĩla kanavevete na kũtũngwa mũsyĩ no kana kũthikwa, vala nyinya wake nake ũnathamĩĩswe sivitalĩ ũmwe ku Ilovi na aandĩkwa kũkoma aendee na kũkwata ũiiti, atiwa nĩ thayũ na kũtia mbĩlũ ya kĩmanthĩ kya silingi milioni 3.4 ila syaĩle kũĩvwa no kana manengwe mwĩĩ wa mwendwa woo makathike. Nyie nakwatiwe mathĩna makwa, andũ makwa mavĩvisye kĩveti na kana, na kĩla neethĩie mavĩvisye, nĩnoosie atũa namatwaa sivitalĩ, namatwaa Mwingĩ sivitalĩ makoma, naandĩkĩwa nĩthi kwa Mũtũnga ngose ithimo, nathi naosa naete, lakini natw'ĩka nditethekea vau, neethĩa ndakĩtalĩ nĩ ngomu. Syandũma Kenyatta. Syandũma Kenyatta, nĩnaendie Kenyatta. Kamwanya kala nathĩtwe kw'o koa, kamwana kakwa keetiwa vau. Na naekana o na kũu vu ngalĩnĩ, nasya nĩmanzĩwe sivitalĩ ĩngĩ ĩla ĩkwoneka kamwanya. Nĩnamanzĩwe sivitalĩ ĩtawa Popular. Nĩvo naendie natwaa mũveti ũsu wakwa, na naendeea na ũmũiitya, na natawa mbĩlũ nene mũno, na nasyoka mũsyĩ nata syĩndũ ila syakwa naĩ nasyo, naaũka nekya, neethĩa o na mbĩlũ ndivikĩa kũvika nusu. Ĩtina wa mũtũtia kũtiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu, mwĩĩ wake nũnathamĩĩsw'e nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kenyatta kana KU kũ Ilovi, vala ũkomete na ũendee na kũtalĩlwa mbĩlũ ya 1,000 kĩla mũthenya, mbesa ila siendee na kwongeleka. Na yu mũsyĩ ũũ wĩkũlya andũ ma ngoo ĩũlũ vamwe na atongoi malikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũĩva mbĩlũ ĩsu, no kana kũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo na kũũthũmũsya. Na kuma vau nĩneetie, neetanie, neeta andũ ala menthyũlũlũkĩte menzangĩe, manzangĩa, na natwaa o nendee ũiitya mũveti ũsu wakwa, na weethĩa o na tũivikĩa ila mbesa. Yu nyie nenda kwĩtya ũtethyo ũla ndonya ũtethw'a, ngakĩlĩa mbesa isu milioni 3,400, na mbesa ingĩ syĩ vu ĩũlũ. Isu yo ngwona ndonya kwĩthĩa nganengwa ũtethyo ũsu kwa kĩla mũndũ wĩna ngoo ya ũlau andethya nyie nĩw'a mũyo mwingĩ mũno. Mũsyĩ ũũ wĩweta kana kĩla kĩndũ kyonthe nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ nĩkĩũngamĩte na kũthoosya kĩla me nakyo no kana kũĩva mbĩlũ ĩsu, na yu vai kĩndũ kĩngĩ mavikĩa na kũthoosya vala mekwenda matetheew'e. Kĩveti kĩu kyeetwa na kĩtwaie mochari KU, na kwa mũthenya ũmwe nĩĩva veva wa 1,000. Na ngũthi ũmwona nĩnenganae 500 ngamwone. Kũlya kwa andũ ma ndongoi syonthe kwa ngoo ya ũleu wa ũlau mendetheesye monthe ma kaunti. Ũla evikĩĩwa nũndũ ũsu wĩthĩe nĩwandetheesya nĩve mbĩlũ ĩno, nĩ kava wĩthĩe no nthũmũsye akili ĩsu yakwa nũndũ nĩw'aa yanoie kuma taliki 9 nyie ndikomaa. Esilĩlw'a ala manatwaĩsye kĩko kya kwĩkya mwaki nthĩnĩ wa nyũmba ĩsu na kũvĩvya asu elĩ nĩmasiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi vala maendee na kũtetheesya nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli. Na ithyĩ ta andũ ma mũsyĩ vaa tũtatie kwĩkya moko, tũnatee malĩ ĩla tũneekĩe nayo yonthe. Kũu nĩkũlasya kwa ala me na ngoo ya ũlau, kwa ndaĩa kyenyu, mũtũtetheesye. Nĩ kana wĩthi mwatwĩvĩa mbĩlũ ĩla ĩkũla sivitalĩ, twĩnũkye mwĩĩ witũ tũke tũthike. Nĩnamũthaitha mũno ame mbaitũ, twĩ na thĩna mwingĩ vyũ. O na mwene, o nake ena thĩna, ithyĩ tũtindaa vaa kĩla mũthenya. Mbaitũ nũndũ wa mbĩlũ, ithyĩ nĩtwekisye moko, nĩwatee kĩla kĩndũ kyonthe, twatee no kĩtheka kĩla ũtwĩe kĩtielye. Yu no ndata kĩtheka nũndũ wa kwana wĩ vaa yu. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus nũndũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya kwona andũ maivĩvw'a nyũmba. Tĩkwatya aki nĩ ũkwatĩkana o ũndũ ũmwe, na ĩndĩ nĩmakũlya andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi mamatetheesye kũĩva thiĩ ũsu wa mbee wa milioni 3.4 nĩ kana mavikĩe na ũkwata mwanya wa kũthũmũsya mwendwa woo. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na twasyokethya twĩtha tũũmanyĩthya ĩũlũ wa nduthi ila syakũsĩĩwa mathikonĩ ma Magdalene Kalembe kũya Mbũi Nzaũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nĩtũsyokethetye. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ o nake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũĩka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Nĩ kwa kũsĩĩwa ithokoo kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũka wa ũla waĩ mũyumbe wa Kĩbwezi, mũtũtia Kalembe Ndile, ũla ũnaĩ MCA mwoloote nĩ kyama kya Maendeleo Chap Chap mbungenĩ ya Makueni, Magdalene Kalembe, ila syaendeea ndũanĩ ya Mbũi Nzaũ, Kĩbwezi, kaũntinĩ ya Makueni. Nduuthĩ ii syokĩla ĩtina wa MCA mwoloote mbungenĩ ya Makueni, Albanus Wambua, kana MCA Kana, na amwe ma amũika kũleana na wendekethyo wa mũyumbe wa Kĩbwezi West, Mwengi Mutuse, wa ngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kũneena mbee wa Assistant County Commissioner wa Makĩndũ, John Mutai, vala mwĩkanĩsyo wa ndeto wookĩla katĩ woo na ala makwete mbau Mwengi Mutuse, na nduuthĩ syookĩla vala amwe ma ene nthĩ matia kyathĩ kĩĩ na kwĩnũka. Ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Professor Kĩvutha Kĩbwana, na ngavana wa oyu, Mutula Kilonzo Junior, malasimĩka kumya ũneeni woo ũtee wa mbũa kavinda ka kũtheew'a kwa mwĩĩ wake, vala maumanĩa nduuthĩ isu sya kũsĩĩwa maiweta ũu ta ũvathũkanu na mũtuo wa siasa ila syĩthĩĩtwe iikũnwa kaũntinĩ ya Makueni, vala atongoi ma makanisa kana ma kanisa wa Katoleki ala meĩtongoesye kyathĩ kyu meĩ makanisye ateti maikaete ũteti na ithokoo mathikonĩ asu. Kwoou we twoneene andũ avũthũ ala mekũneena, tũneene o ndeto mbũthũ, na ndũkaete ndeto sya kũete tension. Nĩkwĩa uma vaa na kĩumo kya andũ aa onthe. Ĩai nĩ mũteo, na ndeto sya mũvea ivoa ngwĩ nasyo. Ĩla twokie kũthika Kalembe kwaĩ kũseo, kana tiw'o ningĩ? Na Kalembe o ũndũ Nzioki waweta, kwaĩ o tension. Na yu wesa ĩthĩa tension nĩ mbingĩ. Na nĩwetaa ũu nĩ kenda mwookĩla tũneene nesa. Andũ nĩmaneenie syĩndũ mbingĩ mathikonĩ ma Kalembe. Maasya, syana ii sya Kalembe tũkasyĩka, nakwa nĩngumya milioni, nĩngwĩka. Lakini nyambĩlĩ ũũ anesie ũkw'a, syĩndũ imwe syaneeniwe vaya itaaĩkwa. Nyie naĩ wa ũmwe wa mawakili aingĩ ma Kalembe wa Ndile. Na nĩnamũteteie makoani amwe. Ĩla Macha B yavingiwe, inyia nookie ũmĩvingũa kwĩsĩla koti ya Masakũ. Na athũkũmi make makwatwa athũkũmi 14, na no nĩmateteaa o na ũmũnthĩ nĩ kanzũ ya Masakũ ĩvinda yu. Kwondũ wa ũu, nĩnĩsĩ kana Kalembe aĩ mũmanthi, aĩ na itheka, kwĩ kũndũ ũnakĩte na nũsikatanĩte na andũ aingĩ. Eka ndonya ũkũlya, kĩĩ nĩkĩkwenda ũtumĩa? Professor Kĩvutha Kĩbwana, keka no wĩta mũndũ w'onthe ũla ũkwĩw'a ta ũtaĩte Kalembe, kana wĩ na ũndũ na family, nũndũ syana syatiwa syĩ syoka. Ũkethĩa andũ asu nĩmekalw'a nthĩ, ngavana nĩvo, nĩvo speaker na atongoi ala angĩ ma Makueni, makatũtavĩsya vu, tũkatia twaminana namo, kĩla kya Kalembe syana ikanengwe, na matiendeea na mbee. Kũngĩ nĩ kana kũolanga ũtalo wa eĩtu ma sukulu kũitavw'a, ĩla kwa oyu ĩvikĩte kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100 kaũntinĩ ya Masakũ, no nginya ene ianda kĩvathũkany'o na atongoi kũkwatĩanĩa vamwe kĩthitonĩ kya kũmina syĩko ii sya kũitavw'a kwa eĩtu ma ũkũũ mũnini isionĩ sya ndũanĩ. Ũu nĩ kwĩanana na maovisa kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũtetea mavata ma eĩtu ya Forum for African Women Educationalists, kana FAWE, ĩvindanĩ yĩla makomanĩa, kana makomana na ene ianda kĩvathũkany'o kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ kũmamanyĩthya ĩũlũ wa kũtetea kana ka kelĩtu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ovisa kuma ngwatanĩo nene ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũtetea kana ka kelĩtu vaa nthĩ ya Kenya, FAWE, matongoew'e nĩ Harrison Ochola, nĩmaelesya kana nĩ kana kũolanga syĩko sya syana sya eĩtu na sya ũkũũ mũnini kũitava, ve na vata wa ene syanda kĩvathũkany'o na atongoi silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti kũkwatĩanĩa vamwe na kũolanga syĩko isu sya eĩtu kũitava, nũndũ ũtalo ũsu nũendee na kwambata kwa kĩlungu kĩnene vasianĩw'a na myaka mĩvĩtũku. By going by the data, it is very clear that the Kenya rate of teenage pregnancy stand at 15%. Otherwise, when you come back to Machakos County, it is at 11%. So when you look at that balance, you realize that teenage pregnancy issues is still high in this county. So we cannot sit down and assume. We must come out and we must do something. Because when you compare 15 with 11, it is a very small gap. Meaning, these girls are outside there. Wamepata mimba, wako huko nje. So as FAWE Kenya, we are really working with these boys so that they help us promote the girls' education. And under this Imarisha Msichana project that is being implemented in 20 counties across the country, are aiming at significantly reducing the incidences of teenage pregnancy. You remember what happened during COVID-19? A lot of teenage pregnancy cases were reported in the country. So as Imarisha Msichana, we sensitize the community on issues to do with on how they can take care of our girls, how they can ensure that our girls are prevented from getting pregnancy, on how to avoid issues like GBV and other retrogressive cultural practices. Nake Principal Chief ndaneena ĩvindanĩ yĩu ya masomo asu nĩwaelesya kana nĩmekwĩkĩa mbĩnĩ ala meũkonanw'a na syĩko isu, ndaweta kana asyai, machief, o ũndũ ũmwe na alimũ nĩmethĩĩtwe maikonanw'a mũno na syĩko isu sya kũitavya na angĩ kũvithĩlĩla syĩko isu. Asya kana mũsyai o na amwe nĩmakwatie ũtũmĩa syana isu. Aĩ akwa, aemanwa na kĩveti nũndũ wa kana kau kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Aĩ atiĩwa kana kau nĩko kũtw'ĩkĩthya kĩveti. Mũsyai ndiakwosea atũa kuma ũmũnthĩ, ũla tũũkwatũ nĩ kyovo, na ndũmanya ti kyovo kĩnini. Myaka kwambĩĩa 50, na nĩwai kũthelela jela nũndũ wa wĩa waku mũthũku. Kwona aĩ mwana mwĩĩtu waku nĩ kĩveti kyaku. Kĩu kwa Kĩkamba ti mindo, kĩumo. Na ndyasya andũ maeka ũtw'a matunda methi, meteele ĩtunda yĩw'e. Aa nĩ ene syanda kĩvathũkany'o ala mavika mamanyĩsyonĩ aa ma kũsũvĩa kana ka kelĩtu, ala matwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩtaĩle ũsũvĩa na kũtetea kana kaka. Na ndyasyo, kwĩ anake maitũ ma bodaboda, mũndũ ũtwaanie kana watwaanie, ekalaa kĩveti, masyaa, moka mataanĩsya, methaa me na lazima ya ũtiĩwa syana. Anake maitũ ma bodaboda mamanye kana hakuna kana vai haki o na ĩmwe ĩkũruhusu mũndũũme kwosa mwana wa mwĩĩtu wĩ ĩtheo wa myaka 18 ekalany'e nake, nũndũ nĩ laisi kũtatwa o na kũtw'a kana kau kĩveti na kwĩsa ũvikĩa o na kũkekĩa ĩvu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũveanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩwaumbũla kana silikalĩ ĩvathĩte mũvea wa kĩsomo kĩmanza kya bilioni 656 nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩilovia wa 2024, 2025, ila nĩ vakuvĩ kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya mbanjeti yonthe. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa, Machogu nĩwaweta kana bilioni 9.1 nĩ sya sukulu sya mũsingi, bilioni 30.6 nĩ sya junior secondary, nasyo bilioni 61.8 nĩ sya sukulu sya sekondari. Angelina Mose nũkũelesya. Aineena kavindanĩ ka kũvinga ĩkomano ya 47 ya kĩla mwaka ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, minista mũveanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩwaweta kana ilovia ii silikalĩ ĩvathĩte bilioni 656 nthĩnĩ wa mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025 ivanĩte kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo aithingĩlĩĩla itũmĩwe kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Out of this allocation, 9.1 billion will be for primary school capitation, 30.6 billion will be for junior school capitation, while 61.8 billion will be for the secondary school capitation. And you know, Teacher Service Commission, the chairman is here, for payment of teachers and other needs, 358 billion to Teacher Service Commission. Indeed, only last week, We disbursed capitation to the various levels of basic education as follows: 2.7 billion to primary schools, 14 billion to junior schools, and 18.8 billion to secondary schools. This is in addition to the disbursement we made last term of 4.7 billion to primary schools, 15.1 billion to junior schools, and 32.4 billion to secondary schools. Machogu ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmavathĩte bilioni 3.5 sya kwakwa kwa ilasi 1000 sukulunĩ sya mũsingi nĩ kana kwĩyũmbanĩsya grade 9 mwakanĩ ũkĩte. We want to assure Kenyans that as a government and as a ministry, we are well prepared. We have already given out 3.5 billion, which will be able to build 3,500 classrooms. Additionally, we have given out another 3.9 billion to the 290 constituencies, which will also be able to build a similar number. And in the next financial year, we are hoping that we will be able to secure more funding so that we will be able to build a total of 16,000 classrooms by the end of 2024, so that when we come to 2025, as far as infrastructural development is concerned, we should be ready. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa yĩimavetea ndĩvi amanyĩw'a ma ECD na kũendeea na walany'o wake wa kũnengane lĩu kwĩ syana ii. And the county government of Mombasa will now be fully financing the ECD learning for our students. If the food part was able to increase the number of students from 8 to 10, I believe that if we add more schools and if we are going to be able to ensure that we provide the capitation, then we are naturally going to be increasing the number of students even further. And what this proves is that it is not that the students were not there, but parents had always been keeping the students back at home. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya alimũ ma sukulu sya sekondalĩ, Willy Kuria, nĩwakũlya silikalĩ kũmatetheesya masukulu aa nĩkwĩthĩwa nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ ũnyivu wa mbesa sya mathaũ na mbathi. The school co-curricular activities continue to happen, financial challenges notwithstanding. Through your ministry, the registration and registration of schools has become efficient and timely, and needless delays have been addressed. Equally, circulars from your ministry are prompt, making the process of decision making and planning easier. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Ũtalo mwingĩ wa ploti kauntinĩ ya Masakũ ti mbandĩkĩthye nthĩnĩ wa maovisi ma kaunti, kĩndũ kĩla ne mũisyo kwa ene ploti isu vamwe na mĩsyĩ yoo. Ũumbũlwa nĩ sub-county admin wa Yatta, Nashon Kinyua, ũla wamathuthya ene ploti ii kũĩkĩĩthya nĩmaandĩkĩthya kwĩanana na mĩao. Na nĩendaa ũtavya andũ maitũ ma Yatta, o na ma Masakũ kwa jumla, kana plot ila syĩ areanĩ sya county government ya Masakũ na ti nandĩkĩthye, nĩendaa umya wĩto nĩ kana andũ moke ovisinĩ nĩ kana ma apply registration, nĩ kana surveyor yu athi soko isu akone plot isu. Oyu ngavana no twĩkie kĩndũ kĩseo, atũandĩkĩa plana, atũandĩkĩa surveyor. Yu wooka Yatta, twĩ na andũ maitũ athũkũmi mokie. Nĩ kana wĩthĩe, etha nĩwooka nĩwapanga schedule namo, moke kũ visit kũũya masokonĩ menyu na maimũandĩkĩthĩsya. Nĩ kana mũkwate namba. Andũ ala mendaa ũketha vala matavandĩte, nĩ kũka akaandĩkĩthya plot ĩsu, na aitwaa survey imonia nĩ yake, na wamina kũandĩkĩthya nũndũ nĩ mwanya mũthei, ũyĩthĩa nĩwoosa plot ĩsu na nũthũku. Kwoou ethĩwa wĩsĩ wĩ na plot, ndũkevithe kwĩkala ũtaandĩkĩthĩtye, ũka ũandĩkĩthye. Ũndũ ũngĩ, ĩla wĩ plot yaku ĩna namba na nĩ mwake, ngalĩ ĩlũa naku ĩkoka ĩkakima plot waku, nĩ kũĩvwa. Nũndũ nĩ yaku na yĩ mavukunĩ, na nĩ property yaku ũandĩkĩthĩtye. Kwoou kũandĩkĩthya kwĩ maana mũno. O na syana syaku ũkatia plot ũtaandĩkĩthĩtye mavukunĩ, plot ĩsu nĩ kwĩsokwa, ũkethĩa waĩ malĩ, na ĩtina ũyĩthĩa Vai ũrĩthi ũnatiĩa syana syaku. Tĩsĩ ploti nĩ yaku na kũandĩkĩthya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vau vo twĩkĩĩla ngithyo, nĩenda ũkunĩkĩla o maũtũmani elĩ. Nĩona mũndũ ũkwasya, Mũtongoi ĩ sawa, Mũlolongo Phase 2, silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyatetheesya mĩsyĩ ya ala manaaisye andũ moo, na akasya vakethele ene nthĩ matetheke nĩ kĩw'ũ. Wasya nĩwe Secretary General wa mbunge ya mwene nthĩ Makutano, Mavoko na Mũlolongo etawa Frederick Mutiso. Kũkonia mathiko asu maĩkũmbĩlwa nĩ nduuthĩ ma Magdalene Kalembe, nake Mwema George asya siasa nĩsyaĩlĩte kũiwa kando kũla kwĩna mathiko, na imaĩlĩte kũnenga mũsyĩ wa Kalembe ĩvinda ĩseo ya kũmeta kũtiwa nĩ ũmwe woo. Akasya kana ũsu nĩw'o ũtumanu wa ndeve ya ĩũlũ na nĩ nthoni kwoo kũtwaĩĩsya kĩko kya mũthemba ta ũsu. Twĩthĩanĩte saa 3:30 nthĩnĩ wa maũvoo aa, na nginya nĩtwa Robert Mũtukũ nake Sharon Ndinda atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.